Aprendamos todos a leer. Fonemas Unidad 2. Hola, estamos súper contentos de que hayas llegado hasta aquí. Con los fonemas que ya conoces puedes leer algunas palabras e incluso algunas oraciones. Ahora estudiaremos fonemas que nos permitirán leer fluidamente. ¿Estamos listos? Comencemos. L. Luisa, lagartija. Fernanda, foca. Tatiana, tortuga. Berta, ballena. Diana, danta. Con la A, con la O y con la U suena K, co, cu. Camilo, cangrejo. Quique, quetzal. Con la E y con la I suena que, qui. Paco, papagayo. Letras en espejo. Son letras que se parecen entre sí, pero son diferentes. B, b, k. Muy bien, hemos logrado esta meta. Nos vemos en el próximo video.